Mayapat magrasyang abak po kaya kongan. Yabiatala po ka rin kaya katamong panalangin ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan dari Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez, Jinky Perez, Amare et Servire Choir, birthday Maricel Manalo, para ka rin kaladwa dari Domingo Senior, Irenyo, Oliva, Ricardo, Norma, Julieta, Crisanta, Felicidad, Mercelina, at dingmaldang kaladwa kim purgatorio. Makanyan mo naman po yabiatala king kapasalamatan dari Ray and Carla Almenan.
talakad tamo po. Kilagin ng ipampo ng anak, ampo ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay at kakaingan, At kaya ka antimurin, maya payabak kakaingan po, maya payabak po among. kingal daw pong iti, kaya katayang gaganakan ni San Ireneo, metong obispo at martir, ating metong ko pong hatatanda na sinabi na, yapin nga na, God's glory is man's fully alive. Ang kanang tulanan ng Diyos, yapin ng tao, ganap yang mabye. At batang biyabing matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamod pagsisyan, din kasalanan tamod, anyaran pamo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang makasadyang mamatawad, karing taong tutupad king kaburian mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu, Ikang tapat babye babala, karing bisang tuki kekam, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu, Ikang babye sala, karing bisang sumuyo king Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupayang tutu, inaos may San Ireneo, ban ipagluwalo na yung kekang katutuan, at ipagdalang kapayapan yung kekang Santa Iglesia. Kapamilatan da rin kayang panalangin, pasilungan mo yung kaming kasalpantayanan, at lugod. Banketa, parati kaming masigasig, manimuna, king pamisan metong at kapayapan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ting Banal na Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Amen. Lukluk tapot makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. May akola ring lalaki at mintala king metong alugal, nung nure ababatsawan ing Sodoma. Kaya bere i Abraham, at antabayana nala, nga naning Ginu king lubna, ilihim kuwari kang Abraham, ing malapit ko ng gawan, ngening malapit na yung maging metong abansang maragul, at kayara atagpuan, ding sablang bansake tiking yatu, ing karelang ikasaplala. Pinili ke, ban iyatadla ring anak na, ning lahi na,
king pamanupad karing utos ko, kapamila taning pamanyapatda king matulid, at king karapat dapat. Tuparan ko naman kanita, ing pangako ko keya. Kanita nga naning Ginu kang Abraham, tutong dakal ing sumbong laban king Sodoma at Gomora, at tutong maragul ing karelang kasalanan. Kailangan ko lang puntalan, ban abalo nung tutupin o ali ing sumbong dakanako laban karela. Mintala ring lalaki king Sodoma, kabang manatili yang makatalakad i Abraham, arapanan ning Ginu at ngana. Tutupin kayang lipulan yula ring tao, at idame pati na ring alang kasalanan, karingating kasalanan? Nung sakaling ating 50 katao na alang kasalanan king syudad, sintangan ye pa kaya ing syudad, o patawaran ye, pauli radetang 50 kataong at syukaren. Mabayat yang daptan ing antikanyan, eye pabustan mate ing alang kasalanan, kaya benaning ating kasalanan. Pakipanteye wari ing alang kasalanan, king ating kasalanan. E sukat mapalyari ing antikanyan, gawane man waring e matulid ing ukum, ning mabilugayato. Nganang mekibat ning Ginu, nung manakit kong 50 kataong alang kasalanan king syudad ning Sodoma, e kesintangan alang-alang karela. Migsalita yang pasibayo i Abraham, mangangas kong magsalitang pasibayo kaya kayo, aginuko, mistula kumong alikabok at abu. O numong kulang lang 50 ring taong alang kasalanan. Sintangan niya pa kaya kanita ing syudad, pauli ring 5. Pakibat ning Ginu, e kesintangan nung manakit kong 45 alang kasalanan ka rin. Sindu na pang Abraham impamagsalita na, o numong 40 ring alang kasalanan, pekibat ning Ginu, e ku ibalawos ing pamanyintang alang-alang karing 40. Kanita nga ng Abraham, e kayo sana mimimwa o ginuko, nung magsalita ako pa, o numong 30 ring alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginu, e ku ibalawos ing pamanyintang, nung sakaling manakit kong 30 kataong alang kasalanan. Migsalitaya pa i Abraham, mangangas na ako na namang magsalita, o numong 20, nga nang mekibat ning Ginu, e ako la pamurin sintangan, alang-alang kareting 20. Sindu na pang Abraham, impamagsalita na, e kayo sa mimimwa ka na ako, nung sakaling katatawlyan, sabyan ko, magkang atin mong 10 kataong alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginu, e kesintangan, alang-alang kareting 10. Mekoya ing Ginu, kay bat nang mayaring mekipagsalita kang Abraham, at i Abraham naman minuli ne. Amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Ing Ginu maganakaya at malunusan. Ing ginuko malaganakaya at malunusan. Puryan me ing Ginu o kaladwa ko, mabilog kong pangatawo, puryan me lagyo ng banal. O kaladwa ko, ing Ginu kaya kayang puryan, sablang kaya ka panabang, emusana kakalingwan. Ing ginu maganakaya at malunusan. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at king sabla kong sakit, pakayapa na ako. King kamatayan, kakabos na ako. Ing lugod na't lunos, pagkalubna ka na ako. Ing ginu maganakaya at malunusan. Malunusan ya at malam ing Ginu. Eya agad mimimwa,
at tapat ing lugod na. Eya tatanamwa kenuman, omwa mo sanang alang kapupusan. Ingginu maganakaya at malunusan. E nakatamo papatulan, agpangking depat tamong kasalanan, ni ablasanan man, agpangkaring kaya katamong dewakan at kamalyan. Nung makanano yakatas ing banwa king yato, makanyan kalawak ing lugod na, karetang makitakot keya. Ingginu maganakaya at malunusan. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam ya ing alipan mo, at iluke ka ring amanong babyebye alanganga. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antemurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Panakin ng Yesus, karing tutong dakalataong makapadurot kaya, inutos na karing alagad na king magsadya nung lumipat king kangatbang pampang. Lepitan ning meto nga skriba at nga na kaya maestro, makasadya akong tuki kaya ka, nung ka rin ka man munta. Nga na may kibat Yesus kaya, di nga asong gubat atin lang lunggang pisuluran, at ding ayop atin lang sale ulyan. Dapo ting anak ning tao, alaya mga pitudturan o api pagpainawan. Ing metong naman karing kayang alagad, nga na kaya, Ginoo, manyari ko pong muli pa mo, baking ipakutkot itata ko. Dapat Yesus, nga nang sinabi kaya, tuki ka kanako, at pagberen mo na karing mete, ing pamangutkot karing karelang mete. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Ito po ang ating unang pagbasa. Ito yung bago magunaw ang Sodom and Gomorrah, yung background niya. At si Abraham parang nakikipag-bargain sa Diyos. Parang siyang nakikiusap. Sabi niya, kung merong bang mga 50 mabubuting tao doon, tutuloy mo pang gugunawin ang Sodom at Gomorrah? At siyempre, ang sagot ng Diyos, hindi. Hanggang umabot sa hanggang 10. Kung mayroong 10, kung mayroong 10 mabubuti doon, hindi ko tutuloy ang paggunaw sa Sodom at Gomorrah. Bakit hindi pa tinuloy sana tinuloy pa niya yung pagbabargain hanggang isa na lang. Kung isa na lang, gugunahin mo pa ba? Ito po kasi larawan ng maawain ng Diyos. No? Pwede mo siyang kausapin. Pwede kang magparalumpu. Pero iba naman yung kay Hona. No? Kay Hona naman dahil walang nakitang mabuti sa Nineveh, ito si Hona naman nangaral ng pagsisisi. Ng pagsisisi. At ito yung Panginoon, siya'y maawain at mapagpatawad. Hindi kailangan ipagyabang na mabuti ka, banal, kundi tinatanggap niya ang taus-pusong pagsisisi at pagbabalik loob.
Yan ang pinamalas ng Panginoong Yesukristo sa kanyang pagsilang bilang isang tao. Hindi siya naganap ng mabubuting tao sa mundo, kundi para ipahayag, ipangaral at mag-imbita ng pagsisisi dahil ang kaharian ng Diyos naririto na. Kaya sa atin, siguro, kahit sa panahong ito, hindi hanapin ng Diyos kung sinong mabubuti sa mundo, kundi ang hinintay niya yung magsisi ang tao sa kanyang kasalanan. At Diyos siyang maawain, kagad siyang nagpapatawad at tinatanggap muli ang taong nagsisisi. Kaya tayo po, yan, ika nga ng Panginoon, hindi siya dumating dito sa mundo para sa mga banal, kundi para sa mga makasalanan. At tayo po'y tinuturing natin na tayong lahat ay nagkakasala. Kaya dumating ang Panginoon para sa ating lahat, magpahanggang ngayon. Kaya ang importante ay ang taus-pusong pagsisisi at pagbabalik loob. At ito pong ebanghelyo ay maganda rin, kasi ukol ito sa pagsunod sa Panginoon. At gusto ko lang bigyan ng pansin yung pangalawa, yung susunod sana sa Panginoon, kaya lang ililibing muna raw ang kanyang ama. Alam niyo, ako po'y nagpapasalamat sa aking mga magulang. Kasi pagka-graduate ko ng elementary, grade 6, nakipag-test na ako sa seminar, hindi man nila alam. Sumama na lang ako sa isang kaibigan para makipag-test sa seminaryo. Nung pumasa ako, sabi ko, papasok ako ng seminaryo. At hindi ko po makalimutan yung first day na inihatid ako sa seminaryo ng aking mga magulang. At every now and then, na binibisita sa seminaryo. At pag simula ng school year, ulit, ihatid ako ulit sa seminaryo. Buti, hinayaan ako. Hinayaan ako sa aking gusto. Pero pag tinatawag po ako noon ng mga kaibigan, kahit yung mga kapatid ko na hindi pa man ako pare, father na silang father, medyo nag-aalinlangan ng mga parents ko kasi baka hindi siya matapos, huwag niyo muna tawaging father. At kaya naman kasi yung mga iba seminarista po may mga benefactors. So kumuha ng mga sponsors para magtutustos sa kanilang mga gastusin sa seminaryo. Nabanggit ko minsan sa mga parents ko kung magbe-benefactor ako. At sabi ng nanay, hindi. Pinag-usapan daw nila kasi kung lalabas ako ng seminaryo, nakakaya sa benefactor. Kaya hindi baling magkakahandirap sila sa pagtusto sa aking mga pangangailangan sa seminaryo. Wag lang kukuha ng mga benefactors. Kasi kung sakali mang lalabas ako, siyempre artistahin ako. Kung mag-asawa, hindi sila mahiya. Pero alam niyo po, ang ganun din hindi ko alam kung bakit sa murang edad, 12 years old pa lang ako noon, at ang nasa isip ko pagpapari. Hindi ko pa naman talaga ganap kung anong pagiging pare. Pero kung bakit nga iniwanan ko yung pamilya ko. Normally, mahirap yung 12 years old ka pa lang tapos hiwalay ka na. Kung paanong nangyari yun, binabalikan ko ngayon, paano nga ba nangyari yun? Mayroon pa mga iba, high school pa lang, pag high school kami, mayroon akong isang kaklase, magdamag na umiiyak. Yung first day. Magdamag na umiyak. Kaya the following day, inuwi na ni Apo Seto sa kanilang bahay. Siya po yung rector namin noon, si Apo Seto. Actually, alam ko, nilibang pa ni Apo Seto yung bata. Hindi ko na alam kung sino yun. Ipinasyal muna para malibang. Pero dahil umiiyak, kinabukasan, pinauwi na ni Apo Seto.
Kaya kung paano nangyaring iniwanan ko yung parents ko sa murang edad, siguro it's God's grace. Kasi dito, yung isang mama, hindi niya maiwan-iwanan. Hayaan mo munang ilibing ko ang aking mga magulang. Ibig sabihin, hintayin munang mamatay yung mga magulang bago niya ibigay ang kanyang sarili. No, it's God's grace na tinatawag na detachment. Na you let go. No? At ang parang, ako hindi ko inisip yun. So, pinupuntahan ko, Panginoon. Ganun lang. No? At siguro sa atin po, kailan ka pa magsisimulang maglingkod sa Panginoon? Kung sa atin, daming laging excuse na may pamilya pa ako, may pinag-aaral pa ako, busy pa ako sa career, etc. Kailan pa? No? Kung hindi ngayon. No? Dapat magsimula na yung i-balance lang ang work and pray. No? Work and service. No? Hindi pwedeng yung mga prime years mo gulgulan mo lang. Kita mong nanumang makayato or siguro naman makayato, gulgulan mo mula kita ang pansarili mong pamangailangan. Dapat mapagsabayan yan. Hindi hiwa-hiwalay. No? Kung paano, ayun ay biyaya din ng Diyos. Dahil maraming mga tao na naglilingkod sa Diyos, na busy rin sa family life. Na marami rin mga tao na busy sa career, pero they know how to handle, to make use of their time. No? At ito po yung mahalaga sa atin. No? Hindi kailangan maghintay sa katandaan bago ka maglingkod. Hintayin muna matapos yung... No, kundi with God's grace, we can manage our time well. At siya mismo ang magtuturo dyan kung paano. Kasi ang mahalaga, ang buhay natin, anumang yugto ng buhay natin, ay isa ng paglilingkod, no? At handog sa Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panating mga kahilingan, tayong lahat na tinatawag ng Panginoon para maglingkod sa Kanya sa iba't ibang pamamaraan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, malunos ka kaya kami. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para king Papa at ding Obispo, kapilan man sana tatakot, antimoring propeta king minuna, king pamipasyagda king katutuan, at matatagdeng tayran ingkawan, ami pagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para karing politiko, ituk ng dasana ing karelang makatawong komedya, tuknang mangulisak kahalangan, ban ala koring taong emaniwala karela, at ipasyagda ing likas akatutuan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para karing maglinlang karing tao, king palengki at nukarin man, isipan dasanang malalam, ing nung alo kuroman ring tao, kapilan man ere amalikmata ing Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para kaya katangan, dasnan ta sanang atalos, kingi Kristo mabibiyeya, busal tamo, at timbangan tala ring sablatang pangimot, agpangking dibino ng pipamarisan, agpangking kaya katang maluka, at makatawong pamiisip, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy, paming at subanwo, dininan mo ang inspirasyon ding tunay propeta,
bani turura kaya kaming katutuan. Kaya ba tinubod ming kabubugtungan mong anak, bani turune kaya kami ingdalan pa inturo kaya ka. Pagkaluban mo kaya sanang sapat, akabyasnan, tuki king karelang dalan at turo. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo para kimpa magsadya karingayin. Reta pong makasadyang mag-offer, talakad na po. Kingdom at pinaralamin ay ningkeging sarili. Mabuningal nar ibigin, babanalan mo sa langit. Palang panila, pangisnawangi, palang isipan at kaptan, palang kapurian at kapagnasan, palang lugod at pagkaman. Kingdom at pinaralamin ay ningkeging sarili. Mabuningal tar ibigin, babanalan mo sa langit. Alak tinapit, manikyang pangnig, patking kapurat pawasig. Gawan mo lang ay iningalak mo, at pagkabieganing tao. Kingdom at pinaralamin ay ningkeging sarili. Mabuningal tar ibigin, babanalan mo sa langit. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara, paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan niya sana ang ginuitin dawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamang kasaplala ning kayang mabilog a Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, kabang pagmasusyan miya iting pyesa ng San Ireneo, ayang panganan nakasanang ligaya ni ting Eucharistia, pasulungan ng lugod mi king katutuan, at sa upaning manatiling matatag king kasalpantayanan at pamisan metong kang Santa Iglesia. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuman tabi kay kayo, At kaya ka yat antemurin, na yung puso yu. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ing banal mong martiri San Ireneo, tikyan ang alimbawa ng Kristo, adinaw ng kayang biye para king ikaligayan ng kayang lagyo. Ing kayang kamatayan papasyag ng kayang upaya, masaslag king kinan mi ang ting tao. Pipiliin mo ring mahina, at pasignangan mo laking pamipatutura kaya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita ka beri sa Blancoro, ring anghel ka ring banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Alangtok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Banal, banal, banalya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa ting yatu king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang king lagyo ning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi,
Pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari ng katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapet, te pasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Itiyin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe, pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Labdan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, in Cristo sinumia, in Cristo datang yang masih. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebiyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subing miye, lalo-lalo yung talasuy mong, diamong Jason, Marcelino, Elmer, at Marius at Fernando, Camberi Domingo Senior at Domingo Junior. Ading ano pang mayang unabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, amen, amen. Mapaminto king amayan talapangabos at may buking banalan turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipami, Chuka Banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, ketisulit, antipanwa, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibye mo kaya kami king aldo ngini, ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka. Antiing pamatawad mi karing Karing kasala kaya kami, mga mo kaya paisaul kintukso, nanikabos mo kami, kinsablang marok. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggamang king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nang lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Anti po may kakapatad, masaya tamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan.
Kordero ning Diyos, Diyos, sa sa milalakoking milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, ibiyem mo kaya kaming kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws, king hapunan ng kordero. Ginu, ek matampang tanggap kaya ka, ka, dapat tsakas may nga mano mo, kumayap na ako. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo, na makibag ang di inaalintanan, mga hirap na dinaranas sa tuwing ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabuti, na ang loob mo'y siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo. Siklod tamungan po, panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning wana Birhen Maria, keka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, nuan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ang punsikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pamapagmalasakit ay igpami, lalapit kami kaya ka,
kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ing kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena ka rin dakal atawo. Aduan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyachat me kaya kami, ing makayulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bako ng tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan da iti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo impa magtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasa ng malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, paraking kakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, paraking metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayran na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawili nga klis mi keka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos kin sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Ipanalangin mo kami. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Ninkasya, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paning pakadulo, kapamilatan dareting banal na misteryo, palabungan mo sa kaya kaming kasalpantayanan, nung makananong banal na obispong Ireneo, disnanaing alangangang ligaya, kapamilataning kayang katapatan, ang gaking kamatayan, miligtas na kaya man sana, kapamilataning pamibiyebiyemi, king kasalpantayanan, itingan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Paalala lang ko lang po kasi bukas, Martes, hapon ng misa, yung mga Holy Face po mayroon daw silang Holy Hour. Kung gusto niyo pong sumama sa Holy Hour, so 5:30 ang misa, so 4:30, no, sister? 4:30 kayo mag-Holy Hour, 3 o'clock. 3 o'clock pa ang Holy Hour. Yung pong gustong sumama sa Holy Hour, 3:30. 3:30. So 3:30 ang Holy Hour po. Dito rin tayo. Okay. Ang Ginoo mantabi kay kayo At kaya ka antimurin, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingin pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may yari ng kaya katang kapag masusyan, umeta ng ini luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Dapat po salamat, may po oras. Maraming salamat, magandang araw po sa lahat.
oras kay kaingan po, kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal na po ring sasangsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Ding nila ko kabiyayan o kapanintunan mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa baka mainit nila. At mabubuysit uling nila makalwalwal. Panalangin ko pin po yung sana akabisan tayo ng pare-pareho yung negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikamatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo kaya bing pisamban karing mituran financially kaniting pandemic at pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo kinging parokya tamo kabilang niya kareting mituran kareta pong first 9 months ko kaya king parokya waling bintang ko kaya ni May 22, 2019 from June 2019 to February 2020 ikwata mo pong meka likum o meka save dita pero inya pong may makbunging pandemya ditak magigisan at may gisan na po rin kasi naman po isusundin kaya katang gastusin yung pasweldo tamo yung pangamayad kuryente pondanong yung maintenance tamo yung aliwa pa pong programa nga dapat tang tustusan siyempre po may bawas na rin sa simba at may lako tamo rentals karing king hall ang po pa king mortuary niya makanyan pong nanapin may langining kay katang kabaning tipan uli na niti then po nga bego kay finance council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya at ini pong programa ngayon dinamiang titulong sa king parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. So asan ko po in kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti at mananasana yung ginong Diyos ang mayupaya yan ang balang mablas king kaya panyod ganaka ini po yung kaya kayong talasuyo among nga rin sarano at bendisyonan na kayo ng Diyos ang mayupayang tuto ingid pa ang poning anak ang poning banal espiritu